Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya koumor hátiyar dóijje dé ARSA hoódde tonzim ibáye Mogore kuñir mare fán fottí din mari mari fura duniyaré dahár. Inor babute Moge endila ítarar koumore dilbus dibolla bóliyore hokkán hóbor nelai dé daházar. Rohingya koumor hátiyar dóre e fati ARSA dé, RSO hoódde ítara duni fatire mukáteb goríyore zoruri hóbor Rohingya koumottú zanon sain. Yar baade ar kessú oinno oinno hóbor ó asé, incállah, onoralla bóli. Aziya tarík óilde 20 tarík September 2025, aziya din óilde cónibar. Toi foila cúruttu, goto haliya Mogor midiya ókkolor mazé ekkán statement nelai dé daházar Mog bagi ókkolor torfóttu. Yar baade endila aziya cónibar din aró kessú ARSA dé RSO re mukáteb goríyore hóbor nelai dé daházar Mogor midiyat. Te onoráre añí tura tura gorí zanai dibolla bóliyore kucíc goríyum. Te foila cúruttu, Mogor midiya ókkole lekédde, hóde zibá niki Mog bagi ókkol asé, buijjó niya? Mog bagi ókkole hóde hoiyé dé, mumikkattú hóde, endila musolmanor ze niki hóraf fati ARSA dé RSO asé, ítara hóde mani Bangladecór mazé táke, Bangladecóttu hóde sur goríyore hóde asté asté Busidongor mazé, Mongdur mazé, yar baade fura Bangladec ade Bormar bordari elaka ókkolor mazé hóde endila hórafi ókkol goré, zurum ókkol goré, ya maincóre jan mal loiyóre. Buijjó né, ze niki decítte táke dé manúic ókkol en hoiyóre ítara hóra. Yar baade hóde zibá niki Mog bagi asé, Mog bagi ókkole hóde endila Bangladec ade Bormar bordari elaka ókkol ze niki asé dé asé, inor hóde tight fit goríyore hóde hefazoti dina faredde yíanor hóde modde nozor rakíyore hóde ítara hóde faida hásil gorér. Buijjó niya, haré hódde Rohingya koumor hátiyar dóre yare hódde. Yar baade aró ítara hódde, hóde Mog bagi ókkolor torfóttu hóde, mumikkattú hóde, fura Bangladec ade Bormar bordari elakare hóde hefazot goríbo hóde, furafuri hóde tight fit goríbo hóde. Yar baade ze niki Bangladec ade Bormar bordari elaka ókkol asé dé asé, endila zeçé zeçé zaga ókkolor mazé musolmanor hátiyar dóre ya hóraf fati ókkol ARSA dé RSO asé, ítara hóde ze niki zurum ókkol gorédde asé, marfit gorédde asé, maincóre jan mal loi féladde asé, maincóre dóri loi zargói, kidnap gorér, aza faza dhoilla boroilla ilzamat ókkol, propaganda ókkol duniyar muúntu neladde riya. Hóde ín hóde tará gorí no fare fán. Ar ítara hóde ze niki Bangladecóttu aiyé hóde, ze niki nabdojja asé yían óite, Bangladec ade Bormar ze niki hóde mura ókkol asé hóde, ínor mazé hóde ítara aiyóre hóde dhoilla boroilla hórafi ókkol goré. Buijjó né? Te ín dhoilla boroilla ilzam ókkol lagaiyé ba, ze niki decítta manúic awam pablik ókkol asé hóde, ítara hóde endila bazar sazar goittó zaile, bica kina goittó zaile, murar mazé hák kosú tuaito zaile, endila yar baade aró dhoilla boroilla ariya thaim ínor mazé hóde ítara hóde dhoilla boroilla hámla ókkol goré. Yar baade aró hódde ítara, hóde ítara hóde hámla gorér hoiyóre, Mog bagire hoiyóre hóde, endila awam pablik ókkolore hámla gorér. For example hísafe, hailla furu zibá niki uggwá video tuli diyé dé asé, ARSA torfóttu Mog bagi ókkolore mari baade. Íbare ítara inkar gorédde, yáni íba ín Mog bagi no óibo. Buijjó niya? Ín awam pablik, awam pablik ókkolore Mog bagir fucák finaiyóre, hóde ítara Mog bagi banar dé, hoiyóre ARSAr uore ilzam der. Yar baade fura duniyar muúntu dagabazi, dúkabazi, ze niki hámica hóde asé, íba gorédde daházar. Buzí faijjó niya? Yar baade hóde musolmanor ze niki hátiyar dóre ya fati, hóraf fati ókkol asé dé hóde, ítara hóde endila mani ki no hoó, Arkanor mazé táke dé ze niki awam pablik ókkol asé, ítara jan mal dhoilla boroilla uán yián bekkúnolla bóliyore hóde hótara hoiyóre boi roiyé hóde en hoiyóre hoór. Yar baade hóde endila, solodde September macór tesara sátta bútore eriya, buzí faijjó né? Hóde endila 500 hañsá hañsá hóde awam pablik ókkolore hóde ítara mari félaiyé. Ér bútore hóde sairjon hóde morot fuain, ekzon hóde maiyafuain. Ze tará hóde endila hóde farattú hóde bica kina goittó giyé dé endila manúic ókkol, ziyán niki Tamanta hoiyóre fara asé Mongdur mazé, Mog fara, yíanor. Ar ítarare mari félaiyé dé musolmanor hátiyar dóre ya fati ókkole hóde, ziyán niki Inchong hoiyóre hóde fara asé Bangladec ade Bormar bordar elaka ókkole, ínor mazé en hoiyóre ítara hoór. Yar baade hóde Arkan Army Mog bagi ókkole hóde, ohónor thaimor mazé hóde, Bangladec ade Bormar bordari elakare hóde, dóro goríyore hóde, mozbutir sáte hóde, hefazoti der, hefazoti goríbo. Ar awam pablik ókkol ziín niki asé dé asé, ítara hoóde nizor góror mazé hoóde farar mazé hoóde tákiba, zoruri nodón hoilé honikka nozaibá. En hoiyóre dhoilla bodhoilla mani Rohingya koumor hátiyar dóre fatire ilzamat ókkol lagai de dahá zar. Ehón osol hotá óilde bái, inol onorar ziyán añí ehón hotá buzái de asé, hóbor yián aziya nelai de Mogor midiyar mazé. Gotá háli ekkán statement nelai de asé. Statement yián nelai de asé Mog bagi ókkolor, yiánor mazé ódode mani fakkarai zukkarai onorar añí ziín niki hoiyé de asé, ódode endilla mikká ar iya ódode buijjó niya. E dhoilla bodhoilla ilzam ókkol lagaiyóre iín dhoilla bodhoilla hoiyé dibo. Te ehón ARSA torfóttu ziín ehón Mog bagi ókkolore kuñir mare fán zaga zaga mazé marer, yar baade Mog bagi ókkol Arkanor mazé, Mongdur mazé, hususon bordarottu kessú kuñir mare fán mori zargói, ar kessúye moutor dore mani Bangladecor ikká dár goi de endilla onora fottí din húnor Bangladecor border guard fulice Mog bagi ókkol eto zon dóijje, ar eto zon endilla hátiyar só endilla Mog bagira, military Bangladecor BGB r átor mazé endilla surrender óiye, endilla dhoilla bodhoilla hoóde húnor. Te hóbor ókkol hususon ARSA torfóttu zibá niki video nelai de asé, íba dekíyore mani ki nohó Mog bagi ókkolor wokat, hákikot Mog koume zani farer, yani Mogore sep falar. Buzí faijjó né? Yíanolla bóliyore Mog koumore buz dibolla bóliyore moijjé de, maijjé de, íin Mog bagire maredde noóibo, Mog bagi ókkol beci powerful. Buijjó né? Ítarattu, ítarare zedún maribo maro mone hoilé, 100, 500, 7000 ola, pound ola bum maille de ítara no more. Mog bagir nozdikot óile de, buijjó niya? Toi mane awam pablik maze hore hoddúa. Buijjó né? Ar border, Bangladecor ziín niki border guard ókkol asé de asé, Bangladec ar Bormar border elaka ókkol, ínor hefazot mozbut nái, norom en hoódde. Ere Mog koum ókkol, kuñir ókkol, ínore zodi ekzonore maille aró bekkún dagoi de endilla koum. Buzí faijjó niya? Te asan zubanor maze hoito sádde hoilé Mog bagi ókkole endilla awam pablik ókkolore buz dedde. Buijjó né? Border, Bangladecor maze de Bormar ziín niki border elaka ókkol asé de asé, ínore saf gori felaibo, endilla yani ARSA de ARSA ókkolor thikana ókkol saf goribo, en hoiyore Mog koumore buz dedde. Lekin ítara hotá yián hoi no fare de, Rohingya koumor bútore házar lakó morot fuain dhoilla bodhoilla onora dekíba, buijjó né? Fottí ekzon hono giyano, begairot no, fidda hái dade endilla no. Kessú en mar fuain asé, ze tarare zal mori saibi aiyé, moille moijjum en hoiyore mumikká zade ozede, already onora dekór, nizor koumolla, nizor decolla, nizor azadilla, nizor koumor zián niki hók right asé Arkanor maze baki rakíbolla, Islamore zinda rakíbolla, Mog terrorist ókkol loiyore maramari gorí tarare dezen dezen jahannamot foóñsai diyore nizor dua Allar rastat kurban ódde endilla yó bahadur mar fuain ókkol asé, bahur fuain ókkol asé. Buijjó né? Te Mog bagi ókkole zián niki sopon dekedde asé, yián hono kiyamotor din ódde fura no óibo, en hoiyore Rohingya koum hoór, yani Rohingya koumore Arkanottu saf bair gorí felai, buijjó né? Yáto Rohingya koumore mari felai, dhoilla bodhoilla goríyore, Arkanor maze, Mongdu Busidongor maze, Rasidongor maze, zeçé zeçé Rohingya ókkol asé eriya, eçé Mog bagi ókkolor hókumot goribo hoddin, honodin ói no fare, añára óito no diyum en hoiyore Rohingya ókkole hoódde dahá zar. Yar baade Bormar military council or torfóttu endilla fura Borma decor maze, hususon Arkanor maze, ziín niki Mog bagi ókkole control goijjé de area ókkol asé, ínot óite aró oinno oinno zaga ókkolor maze beca beci hamla ókkol goré de dahá zar. Endilla for example hísabe goto háliya September macor 19 tarikor din binna area, buijjó né? Endilla military council or torfóttu hawai hamla goré de ziín niki jet plane ókkol asé, ín loiyore hamla goronor zoriya zibá niki KIA army asé de asé, ítarar uore, ítara mani training de de endilla ekkán mat moidan area, buijjó né? Zibá niki 11 nombor ar de 12 nomboror battalion ziín niki zaga asé de asé area ókkol. Ínor maze endilla bodda bodda bum ókkol maronor zoriya beca beci tarattu nuksan ókkol óiye, en hoiyore endilla Bormar media ókkolor maze leké de dahá zar. Ziínor maze niki manúic ókkol moijje, gaili óiye, nuksan ókkol óiye de asé, ínor maze ítara zanai de motafek eriya 17 zon mara giyé, 19 zon beca beci zobordos gaili óiye, endilla aró 26 zon hásá hásé fatol fatol mikká duk faiyé, zohóm faiyé, en hoiyore leké. Yar baade endilla aró military council or torfóttu Arkanor maze Mog bagi ókkole control goré de area ókkolor maze zaga ba zaga maze beca beci zobordos maramari ókkol soler hoódde zana giyé. Ziín maze hususon Aksoriyat endilla bodda bodda navy ókkolottu adde hawai hamla goré de jet plane loiyore zaga ba zaga maze Mog bagi ókkolor adda ókkolor maze marer, ziínor maze beca beci morer ó, gaili ór, military torfóttu endilla Mog bagi hoiyore elan goille Mog bagi ókkole awam public hoi elan gorer endilla area. Yar baade endilla UNHCR or torfóttu goto haliya September macór 19 tarikór din endilla ekkán elan goijjé de dahá zar, ziyánor mazé añárar Arkanor ziyán niki akkiya fasé de asé, yáto kessú side way hoó. Toi éçe ziín niki manúic ókkol duk fadde asé, ítaralla kessú insaniyotor modot foóñsaibolla bóliyore endilla ekkán buçot goríyore defeçáibo hoiyóre endilla elan goijjé de dahá zar. Toi ziínor mazé niki endilla ítara manúic ókkolólla bóliyore endilla kombol, yar baade endilla terfal ókkol, yar baade ar kessú zoruri sai saman ókkolóre éçe foóñsaibo hoiyóre endilla elan goijjé de dahá zar UNHCR or torfóttu. Toi yar baade endilla aró zetará niki endilla hána fina loiyóre, táka loiyóre duk fadde asé, ar zorurotor, mani modotor zorurot de asé, tarár hañsé foóñsaibo hoiyóre. Yar baade ítara ziín niki terfal, yar baade kombol tombol, sai samar, hánar dhoilla bodhoilla aró zorurotor ziín niki sai saman ókkol asé de asé, íinoré loiyóre endilla ekkán buçot goríyore akkiya fo mazé defeçáibo bóli hoiyé de. Yían baade yó endilla fura Bormá decór mazé endilla zeçé zeçé manúic ókkolóttu yáni modotor zorurot de asé, endilla zagar mazé ítara foóñsaibolla bóliyore kucíc goríbo, hár uggúa zorurot mon ókkolór hañsé sai saman ókkol foóñsai fanen hoiyóre elan goijjé de dahá zar. Ítara aró lamba cura hoiyé de asé. Te onoráre ekká goríyore baçí goríyore zanaiyí. Te hás goríyore akkiya fottuare akkiya fo mazé éçe foóñsa den hoddé hoilé, éçe beca beci musolman ókkol asé zorurot lage de endilla, mani modotor zorurot óiye de ítarar hañsé foóñsar né, yián beci zoruri. Yar baade Arkanor mazé Mongdu, Busidong, Racídong endilla zaga ókkolor mazé beca beci Rohingya koum ókkol hána fina loiyóre duk fadde asé, tarár hañsé foóñsar nan beca beci zoruri.